Haino hailam sogo khajane takuk tai bukuk songrono somong channel tini ke tui phajau ka athuk ran bai jinga aloklai songsana ni hnai neremis ge phaidi ani video no pa sang norok nai tongdi na hade angore jinga na kha tarpore athuk ran bo na kha ompore kha aluk bore na hne aluk bo na kha obono tabo khuk bai kira nai moi khitang rong no jotono nahadi mo haike jinga ang sirik bai kha bini bukuro bo haike kolo kolo kha ang sirika bono jotono poriskar khaiye tabo alung no bo rakha mo haike no kolo kolo khai rakha jinga no bang kolo kolo khanya rakha kisa gate alung no bo rakha tabo bo subai gira nai mukhitang no yang athuk somnan baga ang tei kisa muthungui na kha nahadi tei ase bukal bukal khai kutungna nangya kisa kutungna ni naima hai hingkanya ungo ganoro kokno bo muitu narok di o athuk ran hingkang tei kutungo chom kha hingkang athuk kathang hai noromui thango obono srapsa chomui tonai chomui tonchini yang aluk tabo bono kisa bajiui nanai som kisa rakha tabo sati kisa ruwe kaham kai bului bono bajiui nanai kisa jinga rok to norom ba dartare no muno abon baga aluk no kisa mufuni nanai ta baja sere aluk joto no luklai re bai kha abono tabo kaham kai koloi kisa norom dek khainai asuk mufunya nahadi mo hai kisa norong funu gana we mo hai hoisumo aluk kha tiklai bai kya o thogo nang tabo tespata rakha tai mosok thikai nei rakha mosok motomoi haike angke kalo jira kisari nai kalo jira motomoi haike angke tabo risumri ruwana kalo jira rakhai mui belai no motomo thogo angke risumri rakha risum kisa chaksisi ingi haike angke no nahadi chaksisi ingi haike angke tak pias risinai risum ba haike mui motomo tai pias ba haike belai no motomo moso tespata bahai kalo jira bahai belai no mui thogo mo haike sakha hangkangke tabo moso kathang bo kisari na moso kathang no huliya pheko goine rakha norok moso kathang hasing risum no norok huli bo reimano gangai pheko goino songka pheko goi bo thogo hingam pias ro kisa noromai haike tabo hasing renai hasing no bo kathang bahai rohna nango bagai hasing bo ruwi tabo kol nai mo hai kol khata bo mosla renai powder mosla renai sati 1 চামচ rakha jira 1 চামচ ta mos kathi kisa rakha tarpore doina powder rakha obono roi tabo mix khainai taisa hadi mosla no mix khaike pias rok bai baksano pias rok norom bai kha mosoro baja hai engkha tabo kha athuk ran rei sine o jaga o nahadi kaham ke poriskar ke sui na kha athuk obono tabo gorobo kol nai taisa athuk ran nobo athuk mo haike tei kutung bai sui na khangkai belai no mane kaha mungota mane noromoi thango ekdom athuk karan hai ingya bono kaha mungi thango bon tabuk rubai kha tei rok ran bai kha ba tabuk jinga rei sinai jinga roi kaham kai kol nai nahadi mo haike kaham kai mix khaibai nai jinga tai mosla rok no obo haike chakhai bo thogo tai berma rei chakhai bo thogo alu guri risnai alu guri bo alu to ordek kumon tai ordek munai alu ke tabo kaham kai obono bahaino alu rui koli risnai obo haike chakhang kai bo thogo tai berma rui chakhai bo thogo jinga jeske pano chakhang kai thogo angle thogjak sugo chakhati rok chakhai bo thogo jinga no khokholo boi kol nai tabo nahadi kisa mojikha jinga ni tui rok nongkhor bai kya nahadi ang no phunugan nahadi jinga ni butui nongkhor ka mo haike no kokoli kholob nai abo haike khainai mufunai mo haike no kaisa koimong norong thani norok jodi na ani channel katalang to khai nor ani channel subscribe khai di tai ani video no like di tai share khai di nong ni friends tai family rok no nahasuk no hambai nahadi koli karan nang khabutui inke kisisa tabo mui butui ri rwana belai karan nang kha kisisa no ri renai nahadi msung no ri renai obor ruinai taisa kutugri mufunai asa kebang rekhang kai butui thol tholongnai sabon bagai mundrop khanya ri renai bono tabo kutugrenai kaham kai motoma si jib ngai tongkha mui hingkangke nahadi bukal khai kutugai haike obo kisi sabutui phranai kisa karan khlainai obo haike nahadi aluk rok muni tongbai kha
obono takisa koloi kahamkai gono khlainai o muibo tuino nahadi gono ngei thangka একদম মটম জিব জিব ngei thangka muibo tiro askari kha gono ngkha khayo noro buji mangkhana hanai tinin bagui suknung sitong taisa malai phine norok bai next video